Yo, assalamualaikum guys, kembali lagi bersama saya di channel GS Story. Saya akan mereview Drag X. Dapat hadiah nih dari orang Tegal. Mari kita bongkar aja guys. Ya, di dalamnya ada buku panduan lah. Ada koilnya juga satu. Dapat baterai juga satu nih. Sama ini podnya. Mari kita bongkar saja guys. Ini lumayan, kelebihannya ini 80 watt. Oke, kita jajal aja guys. Pertama masukin aja dulu baterainya lah. Kita nyalain 5 kali. Buat nyalain si Drag X ini 5 kali klik ya. 1 2 3 4 5. Akan menyala seperti ini nih guys. Ini bisa nyampe 80 watt. Lumayan sih, gratisan. Untuk pemasangan di coil, jangan langsung dimasukin ke tanknya ya. Pertama dimasukin dulu ke sininya nih. Tunggu dulu lah sekitaran 1 menitan lah, biar dia tercampur dulu. Ini lebih tinggi dari Drag X ya, speknya. Lumayan sih kecil tapi mantep ini. Sambil dipasang aja guys. Cara pemasangannya seperti ini ya. Tinggal klik aja. Nah, cara nuanginya gimana? Tinggal dibuka di sini nih aja nih, dibuka. Nah, saya coba pakai yang creamy di liquid hot drip yang 3 mg aja lah biar nggak batuk. Susah kalau udah batuk nih. Tuang aja seperti ini guys. Cukup lah segini lah. Tunggu dulu lah sebentar tuangin. Ketimbang dari yang kecil-kecil, mending ini nih, standar banget ini buat di kelasnya pod. Di Drag X ini juga ada modenya ya. Yang biru ya ini smooth, yang biru ini smooth, yang merah ya malah mati anjir. Diklik 3 kali bisa jadi yang shock ya. 1 2 3. Nah, yang kalau tampilannya merek ini shock ya, tapi enakan yang di semut sih. Kita coba aja lah yang merah ini lah, enak aja nih. Saya pakai coil yang di 0,20 ya guys, sama main di 50 watt. Saya coba dulu nih. Wah, kurang gede nih, belum mau. Kecil banget guys asapnya guys. Aduh, batuk. Lumayan ya, rasanya enak nih pakai liquid hot drip, seger. Masih sedikit asapnya. Mantap guys, apalagi sambil ngopi nih.
mungkin cukup sekian aja lah, kita bongkar si Drag X ini. Terima kasih ya Juragan Tegal udah ngasih Pod Drag X nya, mudah-mudahan lancar rezekinya. Sekian dari saya, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye.